Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dzisiejszy, czyli 2 czerwca 2025 roku, dla połowy Polaków będzie dniem radości, dla drugiej połowy dniem smutku. W obu przypadkach mówimy o wyborach prezydenckich, a właściwie o wynikach tych wyborów. Ale dla wielu przyjaciół księdza Piotra Glasa dzień dzisiejszy jest wyjątkowo smutny, ponieważ właśnie dzisiaj zapadł wyrok w sprawie o nadużycia, których rzekomo dopuścił się ksiądz Piotr. Chciałbym na ten temat porozmawiać z panią Anną Louis, która jako jedna z pierwszych podjęła się próby obrony księdza Piotra, zorganizowała pomoc prawną dla niego. Była jedną z koordynatorek zbiórki funduszów na rzecz obrony księdza Piotra Glasa i jest osobą, która ma z nim stały i regularny kontakt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków amen. Pani Aniu, wiem, że przed chwilą rozmawiała Pani osobiście przez telefon z księdzem Piotrem. Jak się czuje teraz ksiądz Piotr? No jak się może czuć osoba, która nie przyznała się do żadnych zarzutów, została skazana właściwie na podstawie tego procesu, o którym tak dużo już wiemy, no i dzisiaj usłyszała wyrok. Usłyszała wyrok, który zapadł w sądzie w Jersey. Ksiądz tutaj ma heroiczną wiarę i myślę, że ta wiara pomaga przetrwać to wszystko, ale jest to bardzo trudne do zrozumienia po ludzku. I z tego, co wiem, to bardzo dużo osób modli się za księdza, modli się za tą całą sprawę. Wiemy, dochodzą do nas również te informacje od państwa, że jest wiele mszy, wiele margaretek się tworzy i na pewno ksiądz to czuje. Czuje tą modlitwę, czuje to wsparcie i bez tej heroicznej wiary myślę, że byłoby bardzo, bardzo ciężko. Ja dzisiaj dostałem taką wiadomość, która właściwie jest komentarzem pewnego mężczyzny, nazywa się Krzysztof, odnośnie tego wyroku. Przeczytam go teraz i prosiłbym Panią o komentarz do tego, co tutaj zostało napisane. Otóż pan Krzysztof napisał tak. Jest to wiadomość, która jest upubliczniona też na Facebooku, na jego profilu. Brytyjski wymiar sprawiedliwości, który nie dostrzegał niczego zdrożnego w potwierdzonych ponad 1400 gwałtach na białych nastolatkach, tylko w jednym małym miasteczku, Rotherham w Anglii, skazuje księdza Piotra Glasa za czyny nieobyczajne. Uwaga, na podstawie oskarżeń jednej osoby, której udowodniono już poprzednio fałszywe oskarżenie o podobnej treści wobec innych osób, osoby, która podrobiła rekomendacje księdza Glasa i przy odrzuceniu jakichkolwiek zeznań osób świadczących za zeznaniami księdza Piotra. Nie wierzę, po prostu nie wierzę, wolno mi. Taki komentarz. Jakby Pani mogła odnieść się do tego, co tutaj jest napisane? Czy jest w tych słowach jakaś przesada, czy raczej tak myśli wielu Polaków, przyjaciół księdza Piotra i tych, którzy osobiście go może nie znali, ale znają owoce jego posługi? Mówimy cały czas o sądzie na Jersey. Jest to sąd, który ma swoje prawa, tak jak już wcześniej o tym mówiliśmy, i sąd, który kieruje się właściwie swoimi wytycznymi. Nie jest to brytyjski system, jest to korona brytyjska, ale niemniej jednak, faktycznie jest wiele nieścisłości, więcej jest pytań niż odpowiedzi, które powstały podczas tego procesu i tak naprawdę większość z nas ma taki niedosyt. Ma niedosyt, bo ta sprawa powinna trwać, ta sprawa powinna być wyjaśniona do końca i ten wyrok tutaj, który zapadł na dzień dzisiejszy, jest takim ogromnym znakiem zapytania, jak to się może dziać, że jest tyle argumentów świadczących o niewinności księdza, a jednocześnie jesteśmy dzisiaj w tym punkcie, w którym jesteśmy, że został wydany wyrok. Tak naprawdę wina została osądzona już w kwietniu, wtedy, kiedy się po raz pierwszy na ten temat wypowiadaliśmy, natomiast dzisiaj zapadł wyrok.
I pytania dalej pozostają i myślę, że wiele Polaków, przyjaciół księdza, ma prawo znać odpowiedź na te pytania i wszyscy mamy prawo znać prawdę i dojść do tej prawdy. Mhm. Pan Tomasz Terlikowski na swoim profilu napisał dzisiaj, komentując ten wyrok, takie zdanie. Wina księdza Grasa została uznana za bezsporną, a jego manipulacyjne działania za oczywiste. Czy rzeczywiście sąd uznał jego winę za bezsporną, a manipulacyjne działania za oczywiste w momencie, kiedy wpłynęły do sądu ponad 34 opinie poświadczające niewinność księdza Piotra? Czy można tak z całą pewnością powiedzieć, jak to napisał pan Terlikowski? To znaczy, tutaj wskazuje to na to, że sąd jakby odrzucił te argumenty obrony, o którym już mówiliśmy, i ten cykl reportaży, które się ukazały pomiędzy tym dniem, kiedy dowiedzieliśmy się, że ksiądz został skazany za te domniemane wszystkie czyny, a dniem dzisiejszym, gdzie usłyszeliśmy wyrok, udowodniło, że tak naprawdę nie jest to do końca, że to jest takie oczywiste, prawda? To nie jest oczywiste. To być może jest oczywiste w oczach sądu, ale pytanie jest, czy wszystkie argumenty zostały wzięte pod uwagę, jak ten proces przebiegał i czy jest to po prostu rzetelne do końca, jeżeli chodzi o to, co zostało wzięte pod uwagę w momencie, kiedy sąd orzekał o tej winie. Także na pewno ten szereg różnych wypowiedzi od osób, które były bliżej tej sprawy, które się ukazały, już nie będziemy się powtarzać, świadczą o tym, że to takie oczywiste do końca nie jest. Ale jesteśmy, gdzie jesteśmy dzisiaj. Jak już powiedziałam, dzisiaj został ogłoszony wyrok. A czy pani udało się być dzisiaj w sądzie w czasie ogłoszenia tego wyroku, albo czy była tam obecna jakaś znana pani osoba, która by mogła coś powiedzieć więcej na temat okoliczności ogłoszenia tego wyroku, stosunku sędziów do księdza Piotra, który przecież był tam obecny w czasie odczytywania wyroku? Osobiście w sądzie nie byłam, ale były osoby w galerii, jak zwykle. Już znamy komentarze prasy, jak zwykle są to takie jednostronne komentarze, które jakby znowu relacjonują tą linię prokuratury. Natomiast rozumiem to od osób, które były na tej sali sądowej, że jakby ta jednostronność tego wyroku była bardzo znamienna. Że tak naprawdę wiele argumentów znowu tej obrony, ta mowa obrony jakby została wysłuchana, ale nie do końca wzięta pod uwagę. Tak, ponad 30 referencji, które zostały przygotowane od osób i przesłane od osób znających bardzo dobrze księdza Piotra, od byłych parafian, właściwie z każdego etapu jego tutaj pobytu i posługi na wyspie, od byłych ministrantów, którzy teraz są dorosłymi ludźmi, rodziców, profesorów, lekarzy, osób praktycznie, które miały kontakt z księdzem Piotrem, znają go bardzo dobrze i są gotowi bronić go i go bronią. I te osoby właśnie dzisiaj też, te referencje, te wypowiedzi, te opinie były czytane, ale jakoś nie znalazły się w przekazach prasowych. Praktycznie ten trend taki, tej jednostronności jest kontynuowany. Miałem okazję dzisiaj wczytywać się w pierwsze opinie różnych osób, które dowiedziały się o wyroku skierowanym przeciwko księdzu Piotrowi. I to, co zauważyłem, wśród niektórych, spośród nich dominowało takie bardzo pesymistyczne nastawienie. Przekonanie, że
cała ta obrona w takim razie nie miała sensu, skoro sąd i osoby go reprezentujące tak bardzo jednostronnie podeszły do sprawy księdza Piotra tylko dlatego, że jest kapłanem. No i niejako sugerowały, że w ogóle cała ta obrona, te pieniądze, które były zebrane, przecież wielkie, na rzecz obrony księdza Piotra, to można powiedzieć, że były zmarnowane. Czy zgodzi się pani z tym? Czy rzeczywiście można powiedzieć, że to wszystko nie miało sensu? Nie, na pewno się z tym nie zgodzę, że to nie miało sensu, dlatego że tego typu sprawy są to bardzo skomplikowane sprawy. Jak ksiądz tutaj powiedział, tutaj chodzi o kapłana. Wiemy, znamy podobne sprawy, na przykład sprawę kardynała Pella, niedawne sprawy również wielu kapłanów, które trafiły w bardzo podobny sposób na stronę gazet. Są to no jakby takie naturalne etapy w dochodzeniu do prawdy. Tak, koszty są ogromne. Była zbiórka i tak naprawdę no, nie można powiedzieć, że są to pieniądze zmarnowane, gdyż mimo tego, że na dzień dzisiejszy mamy wyrok, to wiele materiałów zostało zebranych, wiele materiałów zostało przedstawionych, może nie do końca wysłuchanych, ale te materiały są i na pewno będą bardzo pomocne na następne etapy. Rozmawiałam z osobą, z duchownym, który również kilka lat temu został oskarżony o coś bardzo podobnego. I jakby sam powiedział, że bardzo trudno jest wygrać na pierwszym etapie taką sprawę, że zazwyczaj trzeba przejść przez te następne etapy, żeby udowodnić prawdę. I ja tutaj osobiście wierzę i grono osób, które reprezentuje przyjaciół księdza, że prawda zwycięży i że te pieniądze na pewno nie poszły na marne. O pieniądzach może jeszcze za chwilę sobie dopowiemy, ale właśnie czekają nas kolejne etapy. Jakie to będą etapy? To znaczy, no Bo dla wielu ludzi jest niejako oczywiste, że sprawa księdza Glasa definitywnie została zamknięta. Ksiądz Piotr musi odsiedzieć 5 lat, koniec, kropka. No taki jest wyrok. Dzisiaj zapadł taki wyrok, ale jest to wyrok pierwszej instancji. Jak już wcześniej mówiliśmy, każdy ma prawo do apelacji i są bardzo mocne podstawy, że ta apelacja się uda. Musimy też pamiętać, że następne instancje to nie jest już Jersey, ale to jest również Wielka Brytania. Także tutaj no, uważam, że to jest, tak jak powiedziałam, naturalna kolej rzeczy. Pierwszy etap sprawy jest jakby, no tutaj mamy taki wynik, ale apelacja każdemu przysługuje i na pewno w przypadku księdza Piotra ta apelacja jest jak najbardziej uzasadniona, gdyż są bardzo mocne podstawy do tego, że ta apelacja powinna się udać, że powinna w końcu te fakty, które nie zostały wzięte pod uwagę na pierwszym szczeblu, muszą być wykorzystane, wzięte pod uwagę na następnych. Musimy tutaj wierzyć w to, że ta sprawiedliwość jeszcze istnieje. Rozumiem. Czy jesteśmy w stanie wskazać przedziały czasowe? Jak długo rozpatrywana jest taka apelacja? Ile czasu musi upłynąć, zanim możemy powiedzieć, że coś korzystnego może zostać orzeczone w sprawie księdza Piotra? No, jest to po ogłoszeniu wyroku, przysługuje pierwsza apelacja, prawo do pierwszej apelacji. No jest to kwestia wewnętrzna sądu. Jeżeli się taką apelację składa, no to wiadomo, że w pewnym momencie zostanie ona rozpatrzona. Ja myślę, że to jest kwestia kilku miesięcy. To na pewno nie jest kwestia tygodni, ale kwestia kilku miesięcy. Takich dat jeszcze nie ma, ale tak, no to jest kwestia kilku miesięcy, a wiemy, że tymczasem ksiądz przebywa, no już na dzień dzisiejszy ma status więźnia, prawda? Także przebywa w więzieniu. No i tu musimy się z tym liczyć, że trochę to potrwa. Więc wróćmy w takim razie do
sprawy finansów obrony księdza Piotra. W pierwszej naszej rozmowie, która została zarejestrowana około miesiąc temu, zostało bardzo ogólnie powiedziane, że koszty tej obrony są olbrzymie, olbrzymie. Prosimy o konkrety. Znaczy tak, tam została zebrana suma około 90 tysięcy funtów, która została wykorzystana na pierwsze etapy. Także w tej chwili no, ta apelacja również będzie kosztować, może nie aż tyle, ale no, fundusze będą potrzebne. Także tak, koszty są ogromne. Myślę, że tutaj wszyscy wiemy, że taka godzina takiego prawnika w Wielkiej Brytanii to jest kwestia 400, 400 funtów na przykład, w zależności od skomplikowania tej sprawy. Dlatego te pieniądze, które zebraliśmy, one na dzień dzisiejszy zostały wykorzystane na ten pierwszy etap, ale jeżeli będziemy dalej aplikować, a będziemy, no to nie ukrywam, że będą potrzebne następne fundusze. Jeszcze nie wiemy ile, ale na pewno nie aż tyle, ile kosztował ten pierwszy etap. No, jakkolwiek by na to nie spojrzeć, to wciąż są gigantyczne pieniądze, zwłaszcza z punktu widzenia Polaków, ale to właśnie Polakom zawdzięcza ksiądz Piotr to, że udało się przeprowadzić ten proces do tego punktu. I od osób, które miały z nim kontakt, czy przez telefon, czy w jakiś inny sposób, wiem, że on no, nie jest w stanie wypowiedzieć tego, jak bardzo jest ludziom wdzięczny, że w tej godzinie samotności, cierpienia, ciemnicy nie został pozostawiony sam sobie, że mógł liczyć na wsparcie Polaków i osób, które go wspierają. I teraz rozumiem, że po raz kolejny zwracamy się o tą prośbę, o ponowienie tej zbiórki tak koniecznej i ważnej, aby móc dalej przeprowadzać walkę o prawdę w przypadku księdza Piotra. Zgadza się? Tak, zgadza się. Tak, ksiądz Piotr jest bardzo wdzięczny. On, mimo tego, że no, fizycznie nie może podziękować, to jest bardzo wdzięczny i tak naprawdę potrzeba jest no, finansowa, ale również potrzeba jest modlitwy za niego. I on tą modlitwę na przykład bardzo odczuwa i tą całą pomoc sobie bardzo szanuje Polaków. Tutaj no, była fantastyczna odpowiedź wszystkich Polaków i wydaje mi się, że to, co zrobił ksiądz dla Polski, to, co wiele świadectw o tym, ile osób tak naprawdę się nawróciło, czy jakby skorzystało z tej całej posługi księdza, no są to pewne owoce, prawda, tego, że Polacy są w stanie bronić księdza, są z księdzem w jedności i jeszcze się modlić za księdza. Także tutaj wiem, że ksiądz to czuje, jest za to wdzięczny, bardzo dziękuję, chociaż nie ma może możliwości ani siły podziękować sam, ale na pewno jest bardzo wdzięczny i cieszy się, że wszyscy o nim tak pamiętają i nie zostawiają go w tej trudnej chwili. Jak to się mówi, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. No jest to sytuacja trudna, bo osoba, która jest skazana, osoba, która jest w takiej sytuacji jak ksiądz, sama sobie nie może pomóc. I tutaj ta wiara w to, że są jeszcze ludzie, którzy mogą pomóc, którzy chcą pomóc, jest naprawdę bardzo budująca i bardzo ważna. No, ja myślę, że to jest dobry moment, żeby podziękować nie tylko tym przyjaciołom księdza Piotra, którzy znając go, wspierają go duchowo, czy w jakikolwiek inny sposób, ale też podziękować właśnie tutaj pani, z którą teraz rozmawiam, pani Ani Louis, za to olbrzymie poświęcenie, ciężką pracę, wiele godzin poświęcanych każdego dnia kosztem swojego odpoczynku i pracy, aby wspierać księdza Piotra i angażować inne osoby w obronę księdza Piotra, więc za to bardzo serdecznie dziękuję w imieniu wszystkich ludzi, bo chyba tylko ja tu w Polsce wiem, ile to jest tej pracy, jak ona jest ciężka
i jak bardzo się Pani w to angażuje. No i tutaj obok Pani wiem, że też jest Pani Monika. Nie wiem, czy ona się wychyli, ale wiem, że jest tak bardzo wzruszona, że przepłakałaby całe to nagranie, więc ustaliliśmy, że może nie będzie się teraz w tym momencie ujawniać na żywo, ale wiemy, że tam jest obok. I też jej chcemy podziękować za to wsparcie. Ale tak jak przed chwilą zostało powiedziane, tutaj jeszcze wiele tygodni i miesięcy ciężkiej walki o kapłana. Za to bardzo serdecznie dziękuję. W kwestii zbiórki, tak? Że to nie jestem tylko ja. Oczywiście ja tutaj rozmawiam na ten temat bardzo otwarcie z księdzem, ale jest to rzesza wielu dobrych ludzi, którzy zgłaszają się do nas, zgłosili się, którzy chcą też pomóc. I za to jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim i dziękujemy bardzo, bo bez tej pomocy nie dalibyśmy rady. To nie jest sprawa na jedną osobę, to jest naprawdę, jak ksiądz powiedział, wiele różnych aspektów takiej pomocy. To nie jest tylko, tak powiem, kwestia zbiórki czy kwestia koordynacji. To są również takie ludzkie aspekty tej pomocy. Także dziękujemy wszystkim z Państwa, którzy się odzywają, którzy piszą, którzy pomagają, bo wiem, że jest nas bardzo, bardzo wielu. O tych ludzkich aspektach pomocy księdzu Piotrowi to jeszcze powiemy sobie za jakiś czas. Chciałbym, żeby powstał tutaj taki materiał, ponieważ wielu z Was pyta, w jaki sposób można pomóc księdzu Piotrowi. Także niedługo taki materiał pojawi się na moim kanale. Jeśli jednak chodzi o zbiórkę, bardzo Was prosimy o wsparcie tej sprawy. Pod tym filmem w opisie pojawią się wszystkie potrzebne dane, potrzebne osobom, które chciałyby tę zbiórkę wesprzeć. Także prosimy, aby tę pomoc kierować właśnie tam i tylko tam. Niestety przy pierwszej zbiórce pojawiły się na szczęście pojedyncze, ale jednak próby wyłudzania, to znaczy jakieś osoby zupełnie niezwiązane z pomocą księdzu Piotrowi uruchamiały swoje własne kanały pomocy, jakieś zbiórki, własne konta. My z tym nic nie mieliśmy wspólnego, ani nie miała z tym wspólnego pani Anna Louise, ani pani Monika. Dlatego bardzo prosimy tę pomoc kierować tylko i wyłącznie na te źródła konta, które zostaną podane w opisie tego filmu. Pani Aniu, czy jest jeszcze coś, co chciałaby Pani dodać, a nie zostało tutaj powiedziane? No już przede wszystkim chciałam serdecznie podziękować. Jest to dzień dla nas dzisiaj ciężki. Tutaj Monika, no wiadomo, każdy z nas ma pewien rodzaj emocji i bardzo nam zależy na tym, żeby prawda zwyciężyła. Także chciałam podziękować wszystkim serdecznie za odzew, za wszystkie modlitwy, za wszystkie wpłaty. Nie tracimy nadziei i chciałam powiedzieć, że prawda musi wygrać. Także dziękujemy jeszcze raz księdzu za to, że jest ksiądz z nami i że dziękujemy również Państwu, że jesteście z nami i z księdzem Piotrem, bo o to przede wszystkim chodzi. Bardzo serdecznie w takim razie dziękuję za tą rozmowę. Niech Was prowadzi Duch Święty nadal w tej bardzo potrzebnej walce o kapłana. A Was, wszystkich oglądających te materiały i posyłających je dalej, wciąż prosimy, no przede wszystkim o tę modlitwę, ponieważ bez niej, bez tej ochrony, która wynika z tej modlitwy, nie bylibyśmy w stanie przeprowadzić całej tej sprawy. Niech Wam wszystkim Pan Bóg błogosławi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wieków. Amen.